Yecu bɔ̈ ke lɛc yen Bɛ̈nydït. Ɣɛn kuan wän, ke wɔ ca piŋ Nazareth. Ku lɛcku Bɛ̈nydït në wundun cï wɔ cɔɔl. Birthday de Monday. Bana kuɔth yïn Bɛ̈nydït ku rɔmda. Ka piɛth yök tɛ̈n Bɛ̈nydït ye këde miɛt puɔ̈u le yök yï. Abuk gɔl, abuk këdan ben thök në yïn, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Në can we cɔl bï lɔ̈ŋde bɛ̈n de, bï lɔ̈ŋ. Yen ë cɔl lɔ̈ŋ, ɣɔn thiëëk. Cï man thiëëk ë looi birthday. Ayen wek apiɛth ë yɛn, cï wek bɛ̈n, wek cäär abï birthday. Nɔŋ kɔc thii bï jɔ bɛ jam wën, kan ë ke bï bɛ lɛ̈k kɔc, abï bɛ lueel. An, ya wok aca ke le yen röt wek ca bap an cï puɔ̈u miɛt. An cï cieŋ tɛ̈n, ku an cï lɔ ka juëc yiic, ku wek aca ye. Kɔ̈ɔ̈c ë wek kɔ̈ɔ̈c, ku lon ë wek luui, ku la tïŋ le wek cök. Ayök aca deet arëët. Të bï wok thïn tɛ̈n, të cï riääk. Na laar bak yök akuur, ku ka ke nïn kuur këlä. Ke mïth cït käk acï lɛ̈k bak ke yök, ke cïn mïth këlä ke cïn mïth. Ayök ka tënë path ë ku mum abï rɔt ecin, ku kuath akin ka cin, ku ka kuc röt dhaat, ku në loi raan, ku luɔi raan dɛ, ku luɔi raan dɛ. Ɣɛn pandan, can puɔ̈u miɛt, can yï këlä wɔ mïth baai panda. Ke wɔ yiën këlä, ke ɣɛn raan bɔ̈ riääk ë yɛn, cï puɔ̈u miɛt wek aca de yɛn ë tïŋ wek ke bä. Ku kut wën apath. Aa kɔ̈ɔ̈c ke kɔc në këpath yic, ku kërac yic, ke ka kääc thïn tɛ̈n. Ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n në rin ke Wun ku Wät. Amen. Ɣɛn acïn këdït ba cɔl jɔl lueel. Yen buma. Ë madam, tuany cïn tuany, acï tuany nɔn raan ë yï raan yen piny. Waru nɔ, ku nɔ, ë bï në jara para. Yen acï Nhialic wo la kony, wo la päl mat. Kënde ye wo bɛ̈n tɛ̈n, ku acï bɛ̈n mɛn, ku tɔ̈ gup. Na raan tɔ̈ gup, ku ka mɛt thïn bɛ̈n. Na ye cï bɛ̈n, ku ka wo thïn bɛ̈n. Ane kë lɛc an, yen yɛn. Kë yen la, kuɔl kuɔl. Cït kënë, ade yɛn ë, yɛn. Alɛc. Ayen rɔt kan introduce, ani cɔk bun, wa cɔk mare ŋany. Ani bani wa nong chance bi gam nan de, gal English bag in bag in bag. Anong ko bi, ko bi ni. So I don't think I'm good. Thank you so much. Thiëëdan cï bɛ̈n ke wo dhiɛ. Taban, kë cï bɛ̈n tɛ̈n ëmën acie kuat tök. Wok aa from different family. An ŋɛk bɛ̈n ka thiëëc de, ka thiëëc ŋɛk bï yɛn nyääŋ lɔ. Go lɔ ka piɛth, go jɔl a kɔc ke. Yen kë lueel, na le bɛ̈n bäk yuɔt thii, wek acï leec, yuɔt thii tënë wek tɛ̈n, ke wä thiaak gäk. Kan ënë kënë ku looi, wek cï nyic wek piny tɛ̈n. Tɛk. Acie wok kër bɛ̈n, kɔc kɔ̈k ke cï thɛɛr acï jam. Wok acï bɛ̈n bɛ̈n, wok bɛ̈n jam, ke kɔc kɔ̈k ke cï bɛ̈n. Yen kënë piath wok, wok aa support. Na nɔŋ kë looi, ke rɔt dhil lueel tɛ̈, cï mat acï bɛ̈n, cï lueel ɛn yak wok bɛ̈n. Acie ka cï luk tɔ̈ miɛt bɔ̈ wok kɔc thïn ke pɛ̈i. Wä rëër ka juëc yic. Nɔŋ këdït cï kɔc yök. Ku cɔl wok aa mïth, wok aa dhil lɔ dhil lɔ. Nɔŋ kën miɛt bɔ̈ bï looi cï käŋ, ke wok abï dhil kɔ̈ɔ̈c thïn, ku buk rɛ̈ɛ̈r tïŋ ya, ŋö loi rɛ̈ɛ̈r. So, Nairobi tɛ̈n, wok aa mïth, wok aa kɔc dït. Jur mar kua jur ku tɔ̈. Yen kën ya, lɛc an, wok mar kua, nɛn ade wok aa kääc bï miɛt kuɔn. Tɛk kɔc tɔ̈ tɛ̈n wɛn, aa kɔc tuany, jɔl aa kɔc bï mïth man aa yɔth thukul, ku wël aa tïŋ ë luɔi yen yök. Yen kënë yen ë tɔ̈. Ku jɔl a wek mär kua ya, wa cä ke lec kɔc ëbɛ̈n tëde cï rɔt pɛɛi, ku jɔl a abäŋ, ku jɔl a kɔc kɔ̈k kɛ̈n ke yök, piath wek, kɔc röt a cath. Na kɔc röt cath, yen kɔc röt nyic, ku yen nyic ya ŋɔ̈ŋ moor ë mun nak ya köl ku mun tök. Ku cï ya jam tök ku mun tök, na ye dhil lɔ pan raan, na ye dhil nyic. Yen kënë lɛc an, wek kɔc ëbɛ̈n, ku jam de dhil kɔc tɛ̈n cï lec col. Ayök tɛ̈ kɔc ku ja lik. Nɔŋ ka lueel an cɔl Cut. Ku wa cɔl Makuei Tuur man a thuɔɔi ku jadis. Ma jam man aka. Ka kɔc ke jam aya diäk bas. Aköl ruai. Ku nɔŋ kë looi. Jal köl nɔŋ kë cï kɔc yök. Bä ya kal aköl mïth röt kuɔth käŋ karou. Kë tueŋ, tiŋ dïïtë, ë Yɔm. Yɔm Gɔ̈r Jɔk, acie guöp tök tɛ̈n. Akɔɔr bï jat pan akïm, bï raan min lɔ̈ŋ diɛnke. Guöp lɔ piath. Kënë ku tueŋ ku ka ruɔi yai. Ku të cï la wac pan akïm tɛk birthday ka cï lë bï looi aka. Ëtï, kënë kë tueŋ ku birthday cï lɔ, ku bɛ̈n ë cök. Kënë alɛɛc ku yïn Nhialic. Ba luath ë page ënë ke. Ake ke rou, alɛɛc tɔŋ kɔc cï thar, tɛk, alɛ pïu bï yök. Tɔŋ kɔc cï thar, yök. Cït man mande, man Macuɛi, ku madam dië, aya cï luui, jam ë, të baai ka baai, acï pïïr looi. Kënë aa kɔc ë lec, ku ke thar puɔlic. Ke wo röör, wo jai, wo jai kɔc math, wo ye rum jai kɔc thar. Kënë alɛc ku ye kɔc thar. Ake ke diäk, Nhialic ënë cɔɔl bï kɔc të ɣööc tɛ̈n kɛɛr. Bɔ̈ ke ɛn cï bɛ̈ny ke löŋ mɛn ë wony kɛn. Në cath lɔ tënë, lɔ tënë, lɔ tënë. But Nhialic adhuɔ̈k alɛɛc, bï guɔ apial atɔ̈ thïn. Tɛk, Nhialic acɔɔl, ke bï kɔc kɛ wic dhaman de wo bal puɔ̈k. Cïn wa cï rɛɛt tɛ̈n, alë raan tök yïn buk bï ba tök bï la rɛɛt thïn. Tɛk, ka bï döŋ ka thiɛɛr. Kën akär, ë tiŋ dïïtë, ë rɛ̈ɛ̈r ke mïth, ku Nhialic aku cɔɔl wek baai, yak kɔc cï bɛ̈n. Kë cï bɛ̈n tɛ̈n acath ke ruaai, ruaal. Duɔ̈kkë jɔk ë cuɔt tɛ̈n, but Mayual, Nhialic. Kë yen yïn Mayual, ku yïn Malɔndït yïn Macɔɔl, ku Mathith Thomat Kabun Lape, ma kɔc de baai de ma ke thiëëc, ku wɛ̈t yic ë kɔc. Aŋën kɔc ku jam. Ku jɔl a lɔ, bï nyuɔ̈th ë bä de lɔ lɔ. Ɣɔn ë kën bï ɣok tɛ̈n bä. Yɛn ë cɔl apɛi. Baba të cɔk dï. Lɔ dhiëth ɣɔn tɔ̈ thïn wɛ̈ɛ̈r, can wɔ wɔ Australia, man, wan ye. Man bï liɛc kɔc ye bï dhiëth ya tɔ̈ thïn. Aniam ënë aluek anɔŋ run karou, amïthken ka ala wec gip ke ala yɔ lɔ ke turning 3 years and get two. Time is running quick. So, ke wiëc ba mat wek abun. Jɔl a raan bɛ̈n. Ɛn tɔ̈ tɛ̈n kɔ̈u raan ëbɛ̈n cïn ë, cï wek shabab, ku kɔc kor lɔ̈ŋdɛn ë Nhialic piŋ. Aa ke kɔc kuan cuk bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n mäthkua, cï bï aa kɔc rɛ̈ɛ̈r ke mïthkua cïmën yɛn. Mama ca bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n thɛɛr kuan yïn cï ja ba bɛ̈ɛ̈i, rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Ya dït kɔ̈k cïmën, kuan adun makër raan cï raan ya. Jɔl a ya dït kɔ̈k ka bɔ̈. Bï Nhialic bï ke athiɛɛi, bï wo kuɔny, muk röt jɔ kuan piny. Rëër rëër rok kë tui, ee rëër ë lic arëët. Cïn jal a luui makɔ̈u, lɔr bɛ̈n, ku bɛ̈n jai, ku wo ke bï tak yic, ku ke bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, ku kɔc cïn mäthkua bï wo kuany piɔ̈ɔ̈th. Kënë wo ke nhiaar ëdë, ku pïïr tɔŋ Nhialic. Lim ku nɔŋ riɛny de na ke kɔc lɔ̈ŋ, ku lɔ̈ŋdɛn, ba ka mat lɔ̈ŋ yic, can bï buk a piath. Bï mïth kuan ka ya kɔc cï nyaai në leader yic, bï ke tɛ̈n. Ke tɛ̈n ke bɛ̈n a panɛn, ke mën pan yï röt, jɔl a lɔ ɣän. Ke buk a piath. So, kënë në liëm we, ba ka mat lɔ̈ŋ. Ɛn man cɔny aya, cïn kë man aya. So, ŋɛk ë thiëëc ya, na ye raan lɔ̈ŋ ke mat lɔ̈ŋ yic, na le operation de looi, ke ya surgery, ke na tɔ̈ ke ya. So, shabab, na kɔc ke Nairobi, ku anyic rëër, rëër ë kɔc röt tïŋ kërac, këpath, në ya cɔl ciɛŋ. Kënë ca tïŋ tɛ̈n, ka juëc yiic, ku ka ca nhiaar. Ciɛŋ, ee ɣok ke lim ya na we bäk mïth kuan ke bäk ke kɔc kɛ, ciɛŋ ke kɔc ke nïm wut, në ka juëc, thɛc we. Rëër ë ŋɛk rëër röt ëtök, në kë cuk jör panan tui. Mën ë cï mama ë lueel. Naŋ röt, raan dɛ ku cam ëden bä ku both acï raan ë man mɔŋ ke yï naŋ ke nyic. Bä rëër ëtök, ke nɔm ku telefon ku yï kɔ̈k, ku lui bɛ̈n ka ke tak ni acie ya ka tɔ̈. So, ɣɛn ë puɔ̈r ëdë, ku Nhialic abï tak wei, ku abï ku bɛ yï tak ya bï kɔc. Ku jɔl a nyïïr ka cï ke tɔ̈ tɛ̈n, ku ka cak leec në bɛ̈n ɛn cï bɛ̈n cït kan yic. Lanu yen meth, tëmën ë man thiin cɔl Lɔu, ya kënë miɛt puɔ̈u, because they say that the Genesis, acan bä raan dhiëëth, ke piny nɔm ënë cä dhiëëth. Ke tɛ̈ miɛt puɔ̈u tɔ̈ ku tɛ̈n akan. Ë miɛt puɔ̈u ën ku mat ka blessing, acan bï family dhiëëth ë thïn, ë Lɔu, acan bï thiëi, ku thiëi nɔm tɛ̈n aya. So, kënë apiŋ ɣɔn pan Agar, ë lueel dhiëth meth, ke ya kë le cuɛi. Ku le cuɛi de, the raising of the community, as you heard, në ya le cuɛi ë dhiëth meth, actually. So, kë yɛn a lim tɔŋ wek kɔc cï kueer ëbɛ̈n, can ku bïn ku man thiinë, be blessed ka mandït. Can mandït ja piŋ ka tök guɔ̈p riɛlde, ku tɛ̈dɛ̈ Nhialic akac kɔ̈u guɔ̈p piath. Ku nyin a tiit ke kac ke. Yen, yïn mom, appreciation abï a yiëë we always. Bɛ̈n cï rɔt pɛi. Rëër cï rëër tïŋ Australia. Cak ba naŋ decision. You want to take your family from Australia to Africa. Ku këpath. Can Australia nɔŋ ka juëc ke kɔc jɔ̈ɔ̈r piny. Tïŋ ku cï ke mïth kï, anɔŋ issue of autism, which is rarely here in Africa. Tɛ̈ mïth cï ke dhiëth Africa tɛ̈n man. The issue of autism arilic. Lakin families mostly in Australia acï juëc arëët. So it's likely mak target, can mak bï bɛ̈ɛ̈i tënë cï ke bɛ̈ɛ̈i, and we appreciate. Second to that, Kawajat ka ka nyiɛc ke. Mïth ater ke we, anɔŋ cultures bɛ̈n kɔ̈k bï ke introduce to our society. And we have our own cultures, norm. that we have in Africa. Luel awën ë jai yɔm, ke ŋɛk naŋ Nhialic de. So, an ë raan dït diɔ̈ɔ̈r. So, Nhialic ŋɔ, pïu ama ke yuɔr piny ma. Yan ba lɔu. Ke kɔc dït diɔ̈ɔ̈r kɔ̈k atɔ̈ tɛ̈n. Kɔc kɔ̈k ma. Anyic birthday cïn cuëëc ke kuany. Ya, thiëëc. Ɣɛn anɛn bï thiëëc ya. Ba tek alɔ. So yen yïn lɔ happy birthday. Ka kuc röl ya tök nɔm, ku tök yɔl. Jɔl a wan jam jam. Jam wën jam. Tɔ̈ piny. So, kë can ë lueel ënë, wek siasin wek tɔ̈ kɔc yiic. Anɔŋ raan ë jam ë jɔl a ler raan kɔ̈k. Ler raan ë jɔl a lääu. Mïth juëc kɔ̈k tɔ̈ wei yï cän ya lääu. Na nɔŋ kërac kɔc yïk märkua. Alääu. But cä wok agar, yeku bɛ̈n lɔ̈m siasi paan. Arël yere. We bä lɔ̈m ë personal. Jɔk ë la thïn yï ka wën kek aa ka ka nïn yic, lek aciɛr bei. Wa ca ke muɔ̈th wedhie wek wäthii, raan nyic jam, raan ku jam. Bï riɛn cï jam piŋ. Këriëëc ëbɛ̈n kënë ë gɔl riɛn. Në cɔl acïn adï Manyɔk. Manyɔk Kumbei. Pan Adiɛŋ Kumbei. Në miëth ke cɔl Peter, man thɛɛr ca nyaŋ wei. Nyan ë raan kääc ɛn tɛ̈n. Acï dhiëëth ka bï jɔ bɛ la pïïr yen. Wek aca ke leec. Happy birthday. Acän ba lɔn kë luɛɛl yic, ke birthday man thiin cï kan acïn këdït ë nya lueel. Alɛɛc yen ba yïk wek. Cän jɛt. Ë nyuc cï wek nyuc, cï mi cï wek nyuc. Cï puɔ̈u miɛt arëët. Wa ca kaŋ yök pan abaŋ. Kë ca bap ke cï lɔ ke juëc arëët. Kuɛn kën ca bɛ tïŋ akäl, ca kë thiin ë cɔl birthday. Wa ca ke leec wek ca bap. Cam dia jiɛm man dhil cɔl wa. Ye ke ca dɛ̈t. Ë yic ka cɔk. Ku kɔc cï ke yic mat acie bɛ lui thiɛth, cï të miɛc yen. Aa kɔc rëër ke cï puɔ̈k, ke gaa ye lui thiɛth. Yen wek wäthii wa ca ke leec. Ŋö ke thïn? Thukul kuɔn luɔi kä, ku jɔl a lɛn a wek mat käŋ. Na nɔŋ raan daak pa cɔk aca leec. Nɔŋ raan duɔ̈n daak, ku wek röt jäl. Kän ë këthiin dɛ ba lɛ̈k wek. Ale bɛ̈n kɔc de paan acän bäk anyic ëtɔ̈. Ke tɔ̈ në dhiëëth aa, ë cɔl abɛ̈r Majam Guɔ̈m ënë. Ku ke nyan Acol Magɔl. Raan ë cɔl cï tim. Këdan ë cɔl tim, ku cï cil. Ku të tɔ̈ en piny ka koor, na bï nhial bï jɔ kaar. Ka jɔl naŋ këërde, ku nɔŋ yɔ̈kde, ku nɔŋ yiënyde, ënë tïŋ manh raan. Ana cä rɛ̈t arëët ëmën thɛɛr, ke nɔŋ kɔc kɔ̈k ëmën thɛɛr wei yic. Ke kaam bï ke tïŋ, ënë cɔl yɔm guɔ̈p jɔ. Ana kɔc yen kï cä bɛ̈n baai tën, ëmën yï bï thɛɛr. Amïth rɛ̈t ë cɔl. Na le bɛ̈n man Acol, man Acol ë cɔl Acol Magɔl. Acol Magɔl man Magɔl. Ka ke ka. Ɣok aa rɛ̈ɛ̈r në tïŋ jɔ. Na nɔŋ kɔc adhiëth, acï yɔm acï. Ane cɔl ku thek. Ane kaam kääc ɛn ëtɛ̈ɛ̈n. Wek jɔ rou. Malë, ku nyan paan. Awɛc. Thank you. Ja, we wɛ̈t thii. Bï bɛ̈n cuk bɛ̈n. Të min yic ɣɔn lan adek, wok aa kɔc ke mär kuan dït kë. Ë raan tök bɔ̈, wok aa dhol pan akïm man buk raan la tïŋ. Ë raan nɔŋ birthday cït kän, këde miɛt puɔ̈u wok aa bɔ̈. Ë raan dhiau puɔ̈u wok aa bɔ̈. Acïn të wok liu thïn. Ror yic tɛ̈n wok aa kɔc dït, kɔc wok aa mïth. Ke kënë alɛc. Ku lɔn kɔc ke thok piŋ yɛ. Na cï wär yïn yök, jam ŋɛk wal en ku tɛ̈n. Ka cï bï la yek, yï wëŋ lɔ rin ë jabën pau. Ke bï kɔc tënë. So, ë kɔc në lil wela. Ku go piath. Lɛk na ye ruɔ̈n wa bɔ̈ nïn bɛ kut bɛ̈n yɛ. Kën abï tɛ̈n, lɛ mɛt nyïïr bɛ̈n yɛ. Kë cït apɛi kɛ. So, kënë, kë path. Ku thiɛɛi kɔc ke bɛ̈n. Wën cök ë tëmën bï kueen kueen kɔc ë. Yen acï bï bɛ bɛ. Wën puɔth acï bï thiɛɛi ke gɔ̈ɔ̈r. Luk chapter 1. Wën wël ke kuɛn cï gɔl, cï ke ka 46, paan 83. Wën cök ë kɔc ë thïn. Jam tɛ̈n, wɔ Mary ket, wändiɛ̈ në Bɛ̈nydït leec. Tiɛpdiɛ̈ acan puɔ̈u miɛt ë Nhialic ku luɛŋdiɛ̈. Thiɛɛi Nhialic. Can bï yom yic tɛ̈n ke cɔl alɛɛc. Lɛɛc de man cï dhiëëth cï Nhialic gäm nyan kɛ̈ɛ̈da, Conya Abin Makuac. En ë nyan Gordon Abin Makuac. Sudan gadim wan kene gad yic muk be na Abin Makuac. Ka. Wun acak piŋ ania, ee cɔl, ee cɔl Ciëër, Lɔn Ciëër. Man cɔl Conya Abin Makuac. Yen wok aa lec Bɛ̈nydït, ye luɔi puɔth cï Nhialic, nyan abï muɔc kekë wun miɛ̈thke. Kɔc ke jam tɛ̈n ye buŋ yic, ɣɛn ee cɔl Diktor Luk, ee Diktor. Nakan, ke jɔl a cath ke Yecu Kërtho. Ke yen anɔŋ kɔc ke rɛ̈ɛ̈r ke ke cïn meth ke kɔc ë rou, anɔŋ nyan këc kuɔn cï yiëk yic, ku këc kuɔn cɔl Mary. Ku anɔŋ Elizabeth, acï dhiɔp, acït mëdan tuɔɔm nïn. Go tɛ̈n wac jɔt, ë wok ŋuan. Ku jɔl naŋ raan jɔ bɛ ya jak bɛ̈n, ka mit puɔ̈u röt, ku këc jɔ thaŋ thïn, në diëët në rɔt. Ke nyïïr akaar wac cï Nhialic ke lɔc. Mary, ku jɔl a Elizabeth. Elizabeth acï yac ke cï dhiɔp. Mary acï yac ku këc kuɔn. Në cien jäl jam puɔ̈nyden ke Bɛ̈nydït leec, ku tiëpdiɛ̈ adaai cï nyan wunden nyuɔɔth guɔ̈p. Mary ku jɔl a Martha, bï röt loor, bï röt la muɔ̈ɔ̈th, ku meth, ke kë jɔŋ yic tɛ̈n akäl ke cɔl alɛɛc. Wën miɛt cï Nhialic cïn ya muɔɔc në meth, ke yïn alec Nhialic. Kän ë cökda lɛɛc. Ku kuɔnda ëbɛ̈n, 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 wok diäär dït ë cök, ku diäär ë kɛc dhiëth, ku mïth Parakuɔl bï bɛ thiëëk, bïk bɛ dhiëth. Piända ë Bɛ̈nydït leec, ku ka lec Bɛ̈nydït në ye luɔi puɔth, në kë cï cök ë lɛ̈k wok akäl, ku ka lec Bɛ̈nydït. Na jäl dhuk, të kääc ɛn thïn, an akääc në käŋ karou. An kë tueŋ arëët an akääc në wɛ̈t de Nhialic. Në jiëër. Na ye këde rou, kan akääc në ɣok diäär many tök. Aku mat. Wun miɛ̈thke ɣɔn aca thiaak. Räth Arumbek dhaman en gat ë jël kuɔny ë thiaak, dhal guɔ̈p alɛ̈th kadhïc. Alɛ̈th nɔŋ yic, alɛ̈th nɔŋ tiil ë ke dep. Ya jɔt arabia ya ba ɣath dukanic, dukanic aba naŋ alɛ̈th kadhïc. Ku yök dɔk dan nan nyaŋ. Kuan alök thiaak ke yen yök tɔ̈ Khartoum. Na bï, Juba na lɛ̈k yïn cï kɛn piɛth. Ɣɛn jai. Yen ë tiŋ Abil Makuac, Makuac Abiɛɛr. Ku ɣɛn tiŋ Mayam Ateruɔm. Ku mi nyɔn ke mɛn, ɣɛn Abiɛɛr. Ku Abiɛɛr bɛ̈n mɛn Abiɛɛr tök. Yen ë tuŋ jɔt wën aka nyan jɔt. Wɛ̈t Nhialic cï thok në wɛ̈r yic, na jäl bɛ bɛ̈n, na lɛc jäl an, we lec wek cabak, wek ke ror tɛ̈n ɣän wääc kedhie. Na tɔ̈ Nhialic puɔ̈u, ke bï mïth kɔ̈k ka bï buɔɔr. Ee tik, ënë meth muk ëmɛn dï cɔk röör kë tɛ̈n, ke cï meth akuc, moc akuc të bï meth nïn thïn, ku kun cie dɔm, ku juän mun ake, ku cam mun ake, ku meth ënë ya mathul ë tik, ke yïn yïn cä lec. Ŋic kɔc ke moor apath, ba rin ë monyduön cɔl läät, ba ke muŋ dït apath. An acï la kɔ̈ɔ̈c raŋ muɔnydu nhom, acï la lɔ̈ŋ thïn, ë thiɔ̈k ca la, na këdäŋ ca la aɣeer. Man ë cuk ɣäth cï nyin jäl. Ku la cak rɛ̈ŋ nhïïm bɛ̈n, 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 buk la lɔ̈ŋ thïn. Ɣɛn an acï la lɔ̈ŋ raŋ muɔnydu nhom. Yïn yïn cä lec. Wɛ̈t ë rat piny apath, ka läät, ka kɔ̈ɔ̈c. Kënë bï moor, kënë ben nyiɛc. Yïn cä lec, mama. Kan ë këthiin wiëc ba lueel, ku mat ë lɔ̈ŋ ë man abï guɔ̈p pial. Ke rin ë läät, ku ke muɔ̈k nhial, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɣɛn jamdiɛ̈, cïn të ben tem. Riɛn cï ɣɛn cï yäk luɔi, an ë cɔl Mary Yär Mathɛɛr. Luɔi thïn, ku com dac, nan abun thïn. Ku aluööc athok, ku kërac të ben bï ciɛm. Ke yen ayök acïn të ban tem thïn, piny acï cuɔl. Yen këthiin ëtök, yen ban gut thïn, mat thok. Ku Nhialic abï we thiëëc. Kääc ke nhial apath cï mïth wek ŋiɛc kuany nhial, no. Ëmɛn bï juäi tiŋdït dɔm pëlëŋ ka wek abä thïn ke bä. Anɔŋ kë wïc kɔc rëër rok ke thïn. Ka nɔŋ raan ë mathul ë cak bɛ. Cï mën ë cuut ëmɛn ënë cï yiëk tɔ̈n ënë muk tɔ̈n bɛ na nɔŋ kë cï kɔc ë ban woi kuɔth ke cuut ënë cɔl. Luel cuut jam ke kac. Acie Nhialic. Kënë lon ë lon path arëët. Na ka tɔ̈ ë ɣän ka wek nyïn cït wok, wok abï nyïn a cït wok. Acie Nhialic. Mac akë lec, abïl ku bɛ rɔm, në thaida cï Nhialic guiir, cït thɛɛr. Ka ka ke gadi. Ku ka jan thïn ka. Path wa bï. Ka rot bïn ka lɔ. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït, wa cï bɛ dhuk yï nhom Nyasaye, cïn e lueel bɔ̈ ke dak lɔ̈ŋ. Wok acï bɛ̈n Bɛ̈nydït, buk yï thiëëc në kek mïthkë. Acïn tiŋ cie meth ë dhiëëth bï ya bɛ̈ny. Ënë kë nɔŋ gɛ̈t yic, ku nɔŋ resident. Nhialic Bɛ̈nydït, ku nɔŋ pan akïm. Ee tik ënë ye dhiëëth. Ku na cï nyiɛc bɛ̈n nhial yïn Bɛ̈nydït en manhdu, ka nɔŋ kë bï kuɔny në piny nɔm, cïn ë bɛ̈n. Ka kɔc thɛl wei Bɛ̈nydït, cakë kɔc ke kɔ̈th ba ke nyaai. Na nɔŋ kɔckun ë tïŋ Bɛ̈nydït, ke cï Nhialic ke rëët në ke yiic. Ku yï kony ke yïn Bɛ̈nydït. Ku yïn cï rëët në woi, ku raan cï rëët në Nhialic aliu në woi. Ku na cïn ke jam bï naŋ nyïny de ka. Bï kërac aa waan, ku ë piath den lɔ̈ŋ thïn. Bï kek pandan cï döŋ ciëën, cï lɔ bï dhïn Nhialic döŋ. Ke ka puɔl gup. Nyaai kërac kɔc yiac wei Bɛ̈nydït, ku kääc ke ke yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Në thäär bï wok dät piny, bï bɛ kuarkua, ku yï jɔŋdït acï bä ke nyiɛc ŋɔ̈ɔ̈r riëth cï ke ke cak. Agut cï thäär bï wok röt piŋ, nhial cï lɔ nyuc ë nyiënde. Cie ɣän pan ku ke nyääŋ wei. Cie ɣän wääc tɔ̈ kac kua ke piny, bï röt aa piŋ në pial kuɔn. Ku cie man yïn Bɛ̈nydït, bär mɔ̈c cök mïth kɔ̈k, wën ke cɔ̈kda wok wedhia, jɔ wei Bɛ̈nydït. Ë ca lueel lakë piny nɔm ba röt kɔ̈ɔ̈c bäk cï liɛt de baar. Ke yïn wala cï cɔ wo dhiëth mïth ke juëc, bïk naŋ kë loikï, pandan Junub ku jɔl a piny nɔm bɛ̈n. Kac kuɔ Baba, cï ke thiëëc na nɔŋ wun ca lɔ yɔc, ku cïn yïn lɔ̈ŋde, yïn kë cuk nyääŋ wei, ku bï gör ku Nhialic bä jiëu wei. Thiëëc wɔ yïn Bɛ̈nydït, ku ka pïïu ka Nhialic acuk ke kan wek thiëëc, kun ke run luɔi, jäl ɣɔn ë kɔ̈u bɛ̈n ë mïkɔ̈ɔ̈r, acïn kë gämku ke Bɛ̈nydït. Yïn aŋic kë bä yiëŋ ɛn Nhialic ya riɔmde. Kac kuɔ bä kërac kua puɔ̈l, ku piŋ lɔ̈ŋda yïn Bɛ̈nydït. Kaak yïn Nhialicda acuk thiëëc bä ke pïïu ke bä ke thiëëc, ku abuk ke dek, ku jiëpkë Nhialic abä bɛ lɔ̈k yic, kë bï awundu lɔ̈k piööc në biööc ke miaac. Ku yïn abuk aa leec në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Jat röt nhial. Yeah. Cï cïn pac miäkduur, yïn Nhialic yï leec, cï yïn juak ë kööldɛ. Ali Joma team manager, aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke dhil thïn. Kööldun ë nuɔm, kööl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wok, cï Nhialic juiir buku yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buku yandu bɛ̈r looi. Kööl ë dhiëëth yïn acïn kë wär en, kööl ë bï yïn ë piny nɔm ka cïn kë wär en. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth.